Rindu Bang jo Dek. Sabananyo tu, Bang. Iyo. Piak rindu lah nyo. Iyo. Iyo. Samo, Dek. Rindu Bang jo Dek. Sabananyo tu, Bang. Iyo. Piak rindu lah nyo. Iyo. Iyo. Samo, Dek. Tapi, patang lah dikecek dek Gitok, Bang Taya tu pulang ah, keceknyo. Nyo nitip salam, ceknyo. Iyo, nitip salam. Iyo. Udah tu. Sinan bana Bang ka Dek. Sinan bana. Iyo. Bilo pai main, Dek? Kini kali. Alah kali. Kini, tapi tunggu Abak Piak pulang lu. Beko kok ndak nampak nan gadingnyo, beko herangnyo. Beko kok tibo Abak Piak, Bang sapo di? Tadi. Ah, saponyo dulu, kalau ndak beko berang-berangnyo ko Piak, Piak takuik. Abak. Bak. Sia ko, eh? Taya, Pak. Ah, tai. Taya. Oh, Taya. Yo, urang gaek maklum lah, pandangaran lah agak jauah. Ayolah, lelok se lah, di. Ayo, Pak. Nah, lah, Abak ka ateh lu. Ayo, Abak dari kadai baliak main domino. Yo, Pak. Piak, Abak ka ateh lu, Piak. Yo, pai main lah. Capek dah, capek, capek, capek dah. Beko baru bapikiran Abak Upiak lai. Lalu, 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 lalu Abak kanai. Ni Upiak lai ko. Yo, ni lah, Piak. Tahu ni, ni. Ah, pacik elok. Ye, perak. Ah, siko lah, Dek, ah. Siko, Dek, ah, Dek. Siko lah. Eh, siko salah. Takut. Siro kan, Dek? Siro dah. Lah, ini dakek ni kalau ado angin beko, Dek. Siro, Dek. Siro mana? Manga kau tu, Piak? Maambiak kayu ko, Bak. Ah, siko lah, siko duduak, Piak, ah. Abak ado carito saketek, Piak, ah. Ah, Bak. Siko lah, siko duduak, ah. Iko Abak lah paniang mancaliak kau kini ko, Piak. Dek a, Bak? Tiok sabanta se anak laki-laki datang ka rumah. Anak laki-laki ma ko? Itu ah. Yang patang tu Da Gitok mah, kawan. Iyo, yang rambuik panjang tu kan? Iyo. Itu yang bantuak Cino bagan tu, yang kulik itam tu, yang bantuak urang kalalok taruih tu, sia lo tu? Itu calon Upiak mah. Itu calon Upiak. Iyo, Upiak. Ah, tu yang ciek lai yang anak sabalah tu. Yang ma lai, Pak? Itu yang anak sabalah tu, sia namonyo, Jimmy, sia namo itu. Deh, tu dak tuju Piak doh, nyo manjek karambia karajonyo. Dak tuju, dak tuju tu, bagi ajo respon ka inyo. Ndak, tu ndak mungkin Upiak, au, Upiak pun mau beko kanai. Paniang, paniang Abak dinyo beko, Piak. Upiak padusi, Piak. Tiok sabanta se laki-laki datang ka rumah. Nan beda-beda ajo, ciek-ciek ajo lah. Diseleksi. Seleksi, seleksi nak maritu doh, Piak. Yang diseleksi urang main bola nyo, Piak. Ye, kan untuk ka dijadian calon tu kan harus dicaliak dulu deh, Pak. Yo, elok-elok lah mah, Piak. Abak ndak talok dah, Bak, manahan malu biko doh. Kan elok-elok jo Piak pacaran lah, yo, elok-elok ajo Piaknyo. Abak ndak managah Piak pacaran doh, cuma pacaran tu yang elok-elok ajo. Ah, jan pai-pai lo ka tampek-tampek yang langang-langang tu ah. Biko ado urang kampuang ko mangecek ka Abak, malu Abak, ka ma muko Abak, ka Abak suruakan lai. Lai tarang di Upiak tu. Wah. Ah, jan model amak Upiak lo ko. Atau dibaoknyo dek spender, spender namo tu. Ah, Abak ndak nio Upiak model itu pulo doh. Tu dak ado. Jadi, Bak. Elok kalau bacewek tu. Lai ngarati Upiak tu? Lai. Pacaran nak bacewek tu. Ah, iyo, pacaran, pacaran namonyo kini, ya. Ah, elok Upiak mah. Jadi, Bak. Ah, iyolah. Abak ka ateh, Abak istirahat dulu dih. Dia token abih, Bak. Bali lalu. Abih token wak tu? Iyo, lampu mati tu, ah. Ah, santa lai lah, mandi lah Abak dulu ko. Paluah Abak banyak bana, Abak, dari ma tadi tu, ah. Ya. Jadi. Lah elok-elok, Piak, muah. Jadi kana-kana kecek abak, Piak. Jan samarang-samarang bacewek ajo, pacaran ajo lah. Lah, abak naiak ka ateh rumah ciek lu, Piak, yo. Jadi, Bak. Piak. Wih, cimporong. Lalu dek si Taya ko mah. Ngai duo sur. Ti. Ado otak mah. Oi, sudah lah picik tangan barang ko. Amuah, inten muah panjek tang kayu. Oi, cik, inten pa Taya. Alah ka. Caliak aja Taya. Ko ado aka, ko alun kin. Tantu je siko leh. Inten. Ndak tahu tu dah. Biasonyo jalan cirik ja gaya. Kama awak ko, Bang? Patuik je inten lah karajo. Lah salasai lai. Abang, abang sayang abang kopi ah. Gaya kancang. Kama, kama abang? Porong. Sayang abang. Lah kalah. Ado ndak sayang abang? Salasai. Sayang abang. Ndak ado lai. Ya sayang mano? Ah, lo dah iyo. Ah, ado bangku, ado duduak semuanya. Eh, lai barasiah tu. Barasiah. Biko kotor, biko cocol gitu. Emang biko adiak sakik baa gara-gara duduak situ. Bang Uben biko. Siko duduak lah. Pacik tangan ni. Aduh. Alah. Aja. Lima lah ni. Nyaman siko ko. Baik. Tau. Weh, onda gadang udah batang rumahnyo. Ai di rumah. Ai di rumah. Lima. Tu adiak bilo, oh, Piak bilo udah balian apo rumah? Rumah. Untuak kayu. Kan cameh dia, rumah tu udah balian. Rumah tu udah balian. Tu, onda. Udah kredit kan nanti. Onda lah. Kan ko onda, mobil se dikreditkan juo beko. Si. Gali ku ado nanga. Kredit tapi beko dah lari se leh, Upiak lah marasai mambayia utang. Lagu, lagu lamo. Dah lari puta-puta siko dah jadi. Siko baa ko. Bah. Wah. Ah, itu. Manjadi ya? Tu yo manjadinyo dah. Ondeh. Dah dapek kariang bagai dah, lambok setek langsuang baja kali. Jan cameh, Dek. Ah, tu. Tadi ndak jan cameh lo. Tanggung jawab dah. Hah? Ditagih juo. Malu, Piak. Langsuang laki. Jan risau. Semua itu asarakan nan di ateh. Wah, nan di ateh. Ado nan tangguang jawab tu. Eh, nan lamak di sia. Eh, ilo masuak ko.